dengan siapa? Hah? Sumarlia. Korban siapa? Hah? Partner kau yang melakukan itu siapa? Sumarlia. Sumarlia. Nama kau? Jainuri. Berapa kali kau melakukan itu, Ji? Baru semalam lah, nah, dia nak balik gawe. Hah? Aku balik gawe, dia nak ikut ke rumah. Heeh. Dijemputnya di mana kau? Rumah kawannya. Di rumah kawannya kau dijemput? Ya, jemput. Berapa? Apa yang kau ambil dari korban? Tidak, bukan aku. Siapa? Pakai ya? Pakai apa dia? Ambil itu. Apa? Kau lagi apa dia? Ikut. Pakai apa? Pakai lading. Di cak mana ya? Ini kau cuma sama deh, kau tak tahu. Hah? Oh, di depan. Posisi kau, posisi korban sama kawan kau tu di mana? Iya, berada di depan. Di depan. Jadi kau masa kau dak lihat kawan kau melakukan? Hah? Kau mak mano waktu tu ngelakukannya? Di motor, jago di motor. Siapa yang anukannya? Yang make peso siapa? Bawa peso. Kau jago situasi be di TKP. Nah, mak mano pas ado polisi, mak mano kamu belari galo?